Are you a foodie? Well, ordering food in the local language can be pretty scary at first. I mean, what if they don't understand you? Your life in Thailand will be much more convenient and you will find everything easier if you can speak Thai. Let's get started with learning how to order popular Thai food in Thai. When ordering food in a Thai restaurant, the first thing you need to decide is, will you be ordering for yourself or for the table? The reason this is important is because in Thai, you can order the same dish two different ways. If you don't want to have a big meal for yourself, you can order raad khao. Raad khao is a way to serve rice with food in one dish. And if you want to order a big portion that can be shared with others and food come without rice, you can say กับข้าว กับข้าว For example, if you want to order rice top with stir-fry pork and basil, you can say ผัดกระเพราหมูราดข้าว ผัดกระเพราหมูราดข้าว And if you want to order stir-fried pork with basil without rice, you can say ผัดกระเพราหมูเป็นกับข้าว ผัดกระเพราหมูเป็นกับข้าว If you come to Thailand, you must order ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง is spicy Thai soup with shrimp, so good. Next, sour soup with shrimp and veggies. You can say แกงส้ม แกงส้ม Chicken galangal soup. You can say ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ Isan soup. You can say ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ Boiled vegetable soup. We can say ต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่าย Coconut milk curry with rice noodles. We can say ขนมจีนน้ำยากะทิ ขนมจีนน้ำยากะทิ Next, green curry with chicken. We can say แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานไก่ Thai hang lei curry. We can say แกงฮังเล แกงฮังเล Seafood curry in coconut. We can say ห่อหมกมะพร้าวอ่อน ห่อหมกมะพร้าวอ่อน Penang curry. We can say พะแนง พะแนง Stink beans. We can say ผัดสะตอ ผัดสะตอ Chicken peanut curry. We can say มัสมั่นไก่ มัสมั่นไก่ Next, Thai yellow egg curry with chicken. We say ไก่ผัดผงกะหรี่ ไก่ผัดผงกะหรี่ Beef curry. Beef curry. We can say แกงเนื้อ แกงเนื้อ Veggie soup. We can say แกงจืด แกงจืด Fish morning glory curry. We can say แกงเทโพปลา แกงเทโพปลา Next, herbal curry. We can say แกงอ่อม แกงอ่อม Rice porridge. We can say โจ๊ก โจ๊ก Soup hot pot. We say จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม Thai barbecue. We can say หมูกระทะ หมูกระทะ Oyster omelette. We can say หอยทอด หอยทอด Thai pork omelette. We can say ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับ Grilled pork with sticky rice. We can say ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง Northern Thai sausage. We can say ไส้อั่ว ไส้อั่ว Pork steak. We say หมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะ Dry and fried pork. We say หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว
chicken and rice we say ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ Thai basil chicken and fried egg we say ผัดกระเพราไก่ไข่ดาว ผัดกระเพราไก่ไข่ดาว Thai green papaya salad we say ส้มตำ ส้มตำ Stir fried noodles we say ผัดไทย ผัดไทย